Еті тигәс не яқшы? Еті егет тапшыруын қарағағыз, шоу яқшы. Хаумығығыз, һеҙҙең телекандарда Еті егет исемле яңы реалити шоу. Бында біз қатнашыусыларыбызды түрлі һөнәр үҙләштереүҙә һанап ҡарайбыҙ. Еті егет бер еңеүсе. Математика аңлашылдымы? Башлайыҡ. Бөгөнгө заман егете. Кем һин? Ниндәй һөнәрҙәрең бар? Йылҡысылык, тимерселек, солоҡсолоҡ кеүек халыҡ кәсептәрен белеү һиңә мөһимме? Еті егет проекты. Сәлам, дуҫтар, мин Ғәлин Раян. Мин Биксен Архирик. Мин Сакалов Алмаз. Мин Искандар Янбеков, бөтәгеҙгә лә сәлам. Сәлам, ҡәҙерле тамашасылар, мин Салауат Зенединов. Минең исемем Аралбаев Буранбай. Мин Салауат Хафизов. Йәйҙең иң йәмләмәле ниндәй? Әлбиттә, бесән ваҡыты, саф һауа, утта ҡайнаған сәй, йәнле аралашыу. Бындай бәхетте һеҙҙең менән дә уртаҡлашыр өсөн бөгөн беҙ егеттәребеҙгә бесән сабырға өйрәтәбеҙ. Остабыҙ Башҡорт дәүләт ҡурсаулығының идарасыһы Мансур Малабай улы. Һаумыһығыҙ. Был ҡурсаулыҡтың биләмәһе ҙурмы? 50 мең гектар. Ҡурсаулыҡҡа нисә йыл? Икенсе йыл Алла бирһә туҡан йыл була. Иң оло запасниктарын бирә. Тағы ниҙәр менән айырыла? Табиғаты менән. Ҡарағай, ҡарағас күп тауҙа. Үҙемдең ауылымда иң актив йәштәре булып торам. Ошо проекттан һуң минең ауылдаштарым, дуҫтарым минең артымдан килерҙәр, минең һымаҡ төрлө ерҙәрҙә ҡатнашып, йөрөп, үҙҙәрен күрһәтергә тырышҡандар өсөн был проектҡа килдем. Ә бында ниндәй хайвандар осрай? Айыу, бүре, Хаҡ була яғыты. марал, илек, төрлө. Хайвандарҙың күләмдәрен тикшереп барабыҙ. Йыл һайын беҙҙең учеттар була, санайбыҙ. Картаһы бирәбеҙ, абрестар. Шул абрестар буйынса направлениеға киткән. Шуларҙы һынап, среднийын сығарабыҙ. Ә бында ниндәйҙер фотоловушкалар тормаймы? Фотоловушкалар, лисиктар ҡуя. Яҡынса нисә ай йөрөйһең? Быйылғы һынағанын әле белмәйем. 70 бар. Ҡырҙан айыуҙар беҙгә килеп яталар. Ҡыштарға. Ҡоштар йылы яҡҡаса, айыуҙар Айыуҙар килә йоҡларға. ҡышҡылыҡҡа йоҡтарға беҙгә килеп. Был проектка килдем, әлбиттә, еңер өсөн, үҙемде һынап ҡарар өсөн, яңы дуҫтар табырға һәм бәләкәй саҡта тамыр ҡарап ултырғанда гел уйлай торғайным, был балаларҙы нисек алалар икән тип, мин дә шунда бер ҡасан килеп сыҡһам ине тип уйлай торғайным. Ҡышҡылыҡҡа бесән талап иткән ниндәйҙер хайвандар юҡмы? Маралдарға әҙерләй. Уларға бесән әҙерләйгән. Ошо уҡ ерҙә инде. Ошо уҡ ерҙә. Һеҙҙең яҡтарҙа кәбән ҡоялармы? Кәбән ҡоялар, күбәш тәйҙәр. Кәбән нисә күбәнән тора? Кәбән төрлөсә 15 күбәнән, 20 күбәнән, 30 күбәнән. Уны атман тарттырағыҙмы? Беҙ күбәне ат менән тарттырабыҙ техника менән. Хәҙер кеше Бында күбәнә. урман булғас нисектер техника менән йөрөтмәйҙәр. Хәҙер техникаға үстеләр. Һирәк. Ҡул менән саба башланылар. Шулай ҙа һеҙҙең ҡурсаулыҡта бесәнселәр ярашыу итеп тора тип ишеткәнек, булды дөрөҫмө? Әйе, һуңғы 2 йылдары булды, быйыл да булды. Ә ул нисек район арағынамы, әллә бөтә республикамы? Райондан, элегерәк заповедниктән Польшаға ла бардылар. Шүгелезгә бар, беренсе урын алып ҡайттылар. Был Еті егет проектына мин иң беренсе яңы һөнәрҙәр өйрәнергә килдем һәм икенсенән әлбиттә еңер өсөн. Өсөнсөнән мин яңы дуҫтар табырға килдем һәм тағы ла бер мөһим мәл, ҡыҙҙар, минең ҡыҙым юҡ. Бесәнселәрҙе нисек баһалайҙар? Уларҙың үләне ҡалмарға тейеш түгелме, бакыйҙары төҙ булырға тейешме? Төҙө генә ҡырып сабырларға тейеш, бакыйына ҡырҡылырға тейеш. Өрөлтә-һелтәк. Тимәк, салғы менән ишетеү өсөн дә белем кәрәк. Белем кәрәк. Беҙҙең алдығыҙа салғытыраҡ күрә, уны буйға ҡарап та нисектер алырға кәрәк бит инде, нисек үлсәргә? Буйға ҡарап кендектән алып үлсәйҙәр. Ошо 30 кендек тәңгәлендә алырға тейеш. Кендек таптарында булырға тейеш. Саба торған үҙе размерына, 8-нсе үҙенең нейенә. Мына был бер 6-нсы салғы. Тимәк, уларҙың да һандары бар инде. Һандары бар, әйе. Ғәҙәттә нисәнсе менән сабалар? 8-нсе, 9-нсы менән сабалар. Бабы бар 7 менән. Кәүҙәңә ҡарай. Ошо һабы ҙурыраҡ булһа, ошо нейәдә өлтәүгә ингән. Беҙсә ҡарағайҙан эшләйҙәр, ҡоро ҡарағайҙан. Был проектҡа беренсенән, әлбиттә, бәйгелә ҡатнашыр өсөн һәм үҙемде һынап ҡарар өсөн, икенсенән яңы таныштар, яңы дуҫтар табыу өсөн, өсөнсөнән тәжрибә өсөн.
Еңге әлбәттә килә. Салгы нинди үткерлектә булырга тиеш? Бысактан үткеррәк. Бысақтан да өткір болырға тиіс. Сукуына қарай, әйбәт деп сүкілерге тиіс, янылырға тиіс. Мәсәлән, бер бакой сыккас, Янып алаң, янып алаң. Баяған нығырақ басаң, баяғынан тегіздеп қояң. Нығырақ, тегіздеп. Ничә градус тұр керек? Шуын салғынның қайына. Ұшылайтып, яной бір, бұлай қорқыныз. Кешілер ұшылайтып яной, тайып құлап кетелер. Қырқылылар. Юкте беруген, ұшылай тұтып жүргейін. Бұл проектқа келудің мақсаты қарарға нисек ұсталар өздерінің юнәліштерін тапқандар, нисек бұл ішке келгендерін, өзіме ниндейдір тәжрибе алырға олардан. Hem de өзімді көретірге енді. Сапқасы ол көпме вақыт кебе? Уленіне қарап, өсмеген жер бар, тейді кебе. Қолымнан сапқан бақ қой бір. 4 күнде, 5 күнде кебе. Кәсілкені көп, 1-2 күнде кебе. Содан келіп, көбелеп та қойырға Келіп көбелеп. Сонда оқташып та қояғыдым әлі көздегенме? Запайында қышқын ташайды. Яйген ташырға ярамайды. Трактор техника уленді болады. Егіттер хәзір біз әнештәгіңізді бар ма? Бар. Болғаны бар. Әдәгіз хәзір біздің егіттерге несек савырға күрәтіп, өретіп кетсек? Курай 20 каналы 10 еллык байрамында беренче милли телепремия Курай даны тапшырасак. Тамашасы хүйеуен явылаган геройдар, иң сагы уйындыздар. Марсель Хотоев, Азамат Тимеров, Фарис Ганиев, Лилия Бектимирова, Рәуф Захири Тәнсуриндар, Ришат Тухватуллин, Зейниддин, Венера Югильдина, Бинзәлә Яхина, Рөстәм Гиззатуллин, Алхау Бахтиева, Диана Ишниязова, Фидан Азамат Гафаровтар, Зилия Юлия Бахтиевалар, Караван Харай, Аргымак, Мирав, Файзи Гаскаров бейүдәр ансамбльдәре һездекдә. 5 ноябрь Башкортстан дәүләт концерт залы. Курай 20 каналы байрамын бергәләп үткәрәйек. Ярабә өткәреп, егеттерге салгы таратайык. Беренчесе оштан башлана 1 2 3 4 5 6 7 кагыз алыгыз. Иде алмас. Әйдә торыгыз. Үлгү итеп безгә салып күрһәтегез. Нидәргә игътибар итәргә кирәк? Нисек кулды ташларга, инде биеклектә салгы тотырга һәм вакыт дигәндәй. Суынан сабырған екен. Салғын ұшылайды көтан, бұлыңда свободнырақ етіп, әлтәгенде әлтәгенде құлап Осылай шығара әлтәйін. Салғыны сапқанда төбеменен сабырға тарып төбе. Сыққанда ұшылай, шығарын қырап. Үрілді әлтәг ұшылай. Атуғай бір іші шәл сабала кете, бакойын асты сабылмады. Абылай үрілді әлтәғына. Бұл проект менде қызықны уятты. Шуғала мында келіп, өзімді хынап кетерге ойланым. Ятып қалғанса, атып қал кедерге. Хауфсыз болған соң салғын несек тотып берітір керек? Салғын түлка шылайды тұтып берітір. Бұлай теп үйіктер, нетеп тұтыр. Хауфсыз болған соң салғыда несек тотып берітір керек? Салғыны көтеріп алып өрге ярамай. Ұшылайтып қына алып өрге керек. Елкіге қаларға ярамайм? Қаларға ярамай. Бұл проектқа келдім мен, сөнки мен яңы һөнәрдәреннән қызыққанам. Шуғала шуны өйрәнү минең өсөн бик фәһем. Тормышта һәр вакыт алдыңғылардың арасында булырга тырышам. Без хәзер егеттердә нинди күрсәткечләргә карап баһалайсак? Шәплеккә ине, бакойдан акты сабылу бар. Егеттер хәзерме? Әлбәттә. Аңланыгызмы ничек сабарга? Алай башлайык. Мотор итеп тотыгыз, ничек өйрәттеләр? Улай әйдәгез егеттер стартка барып осталыгыны карайык. Бер-берегезе аңғарып. Мына. Януға дейін. Я баяғы сапман. Нормаль. Әлі януға дейін. Тігінде. Сам булмай торган салга электем миңа сынапта дөрт неткәндә. Хуңына чикенем уйлап тордым, миңа шул элекме ярар дип. Һәм 7нче номер миңа шул электе. Уйланым инде хәзер саба алмакмындыр дип. Салгым яхшы ине. Ярыш барышын безгә егеттерге аңлатып үтегез әле. 2 минут сайын һәр җибәрәбез. Бер-берен бастырып үтәләр ни эшләргә кирәк? 70 бар. Кыргарак сагында сабагы. Тимәк, бастырып үткән ердә әдрәк Саккына. арасында уйланган хала була инде. Карагыла була. Ярты метр җитәме? Җитә. Салгыны марш чигәндән команда булгас кына алаһыгыз. Алдан тотып торга ярамай.
Әзерһегезме? На старт. Внимание. Марш. Әйдә, һөйләмә. Hürülte. Төбірек бар, 2 минут. Сөйлешме. Фулакка қарақ тарт. Фалакты қара алдыңдағы. Алда фулакка қарай тарт. На старт. Внимание. Марш. Ана түшеріп тұрғанға. Ой, аңғарып. Жақын тұрма. Сағара хілтаван шылай болу, баты ойын аттың. Осы ерігін халып арға дейшін. На старт. Внимание. Марш. Hinni kaldırma, hinzere gittim. Hin kambayın ama. Aybet kara. Bu kaldırma arayın. Kuvaldırma. Salgını. Osu minen aldı, suğa savulmayın. Osu minen. Ana karali beni. Ayı. Yine şu tübümden iten de suay. Ayı alalım. Ul suay ta mana. Mana osu minen mana. Mana. Kuvaldıran da yığıp git para. Ayı. Unutma mına, oshlay savulgayni bu yoqda yo'ning shadak qilman o'ylanib turgan. Mening fal shuning ustida yotib qisqayni. Yeniki. Mening fal unuqning ustida, uning qayerlarida bor o'sha nima keladi. Ya bildik. Na, oshlayroq ketaymi. Ayı, yani uylagan deyin ayı. Saat hayvat sağlığı, yaş sağlığı bunda ikinci kişi bastır etip para. Ne o hayvet sağlığı. Hayvet saban. Hadi yanına vereyim ben Almerun. Almerun katı da gaz kadir ali. Buhan. Bak oyun ağırla var. Бүгінгі заман егеті, кем хин? Ниндей һөнәрләрең бар? Йылқысылык, тимерселек, солық-солық кеүек халық кәсептәрен белү һиңә мөһимме? Ете егет проекты. Сынык көз кәрәгене һәм ныграк үткерләп, шул гына кәрәгене. Шуга ла мин нык тирләп, бошып, уңлап килеп иттем. Булай һәйбәт саттым шикелле. Шаяк районда канан. Буның бакой күрмәде инде. Менің көрінмей, мұнда әзір халын қырап алды. Бұл тегі бірісін итке салуға қиын да еще. Мұнда бакой жоқ. Мұнда ярты бакойына шығарып барған. Мұна әйбет бакой. Бұны кімдік ол? Бұл еріктікі. Менікінің үстіне алды. Көріне. Бұл еңдеп сапмаған. Әйбет сабылғалы. Мұны нық әйбет. Еңдеп сабылған таза. Қырып сабылған бакойын астында. Біз баяғы қарап алдық. Тегінде алышындылар. Мұна бұл. Салға өтмеген ме? Өдемен ей? Көртірек, салынмаған. Аным тұра. Бакойын асты өте сабын қыламаған мұна. Әлі еңіне әйбет. Әлі тегерден. Баяғы ұшында алышындылар. Мұна. Дала башта алышынғайынлар ұшы тірелі. Мұнда алышындылар. Баяғы мен алып кетті мұна. Осы жерде алышындылар да. Теге алға шыққайны мұна әбәт. Сабышы насар болды. Мұна баяққа әйбет. Мұна көртірек. Мұнда әйбет. Ол сабылған. Сөз алшында өпті. Осы жерінде алышындылар. Мұна көрініп тұр алышынған ұзы. Мұна бұнда әйбет келелі. Өзен жылында екесі кеше түсті. Шәп барған. Бұл ер әйбет әке енді мұна. Бұяқты қарайғы? Бұяқты. Ел қылып барған мұнда көбе.
Менә монда. Менә табылмаган. Баку икәнне белмәй. Минең Баку халкы эшләмәй. Мин һеҙгә әйтеп беттем инде, районда тошай, кырын салган, мин салган. Әй. Качество буенча аны кайбет менә шу. Һуңгыһы? Һуңгы түгел менә шу. Ягына тегенә баштан гына. Әй. Өченче. Ошо менә монда икегә килеп чыкты. Мин чыктым бит әле. Менәке Ике салават. менә бул. Качество буенча. Иң әйбәт ошо. Хәзер вакыттарын карай. Әле вакыттарын карайбыз да шуны нейсә. Ну икегә нитергә була, кем скоростька, кем качествога. Бүгенге заман егете. Кем һин? Ниндәй һөнәрләрең бар? Йылкысылык, тимерселек, солык-солык кебек халык кәсепләрен белү һиңә мөһимме? Ете егет проекты. Шулай дип егетләребез сабып сыкты. Алдан әйтүенсә, ике әйбергә игътибар итәбез вакытка һәм сифатка. Озак бәхәсләшкәндән һуң, алардан һуң бүген иңүсләрдә икәү итәргә булдык. Бере тизлек буенча, бере сифат буенча. Сифат буенча без алга ничек игътибар иттек? Киңлегенә Бакуй натты сабылганга, тазалык, Бакуй урыны бата. Безнең иң сифатлы Бакуй Хафизов Салаватта булды. Сифат буенча безнең иңүсе бүген ул. Вакыт буенча безнең иң беренче төшкән район килеп итте 5 минутта 8 секунд эчендә. Калган урында әйтәйемме, кемдә ничә минут? Әллә үзегездә белеп торасызмы? Әллә сер булһынмы? Булай ханамалык бер. Шуны үсмәк. Салават сифат буенча һиңә икенче урын дип билдерәнек. 13 минутта сыктың. 13:24 безнең Хафизов Салаватта 13 минутта сыкты 27 секунд. Өченче урын сифат буенча Иректә 10 минутта 44 секунд. Вакыт буенча килгәндә икенче урында Буранбай ул 6 минутта 17 секундта сыкты. Өченчеле Искәндәр ул 6 минутта 50 секундта. Фәтә безнең алмаз гына урталап торып калды. Кайда егетләрдә өмет бармы? Бар. Дискәле класс мотор. Демәк, уларга салгы тоттырып, ошо яланды бирергә була инде. Бирергә була. Мансурга, һезнең әдрәк яланыгызды боздукмы, ярдәм иттекме? Ярдәм ит был бешән де маралдарга йыбалабыз киттек. Маралдар һезгә рәхмәт әйттерик. Без Мансурга һезгә рәхмәт әйтәбез. Курсаулыкты безгә күрһәткәнегез, шулай итеп салгылар биреп, өйрәткәнегез өчен зур рәхмәт. Мөгаен дә маралдарыгыз кышкан ас булмас. Зур рәхмәт ага. Үттәр бик һәйбәт, тырыш, бөтәһелә салгы тота беләләр. Күптәрен өйрәнергә кирәк. Ихлас булай тырышалар бөтәһелә. Аларга осталык итмәнәдерәк. Хәзер теге балалар әллә ул менән саба алмайлар. Хәзер кеше техника менән эшләй шуга. Ирек, бүген һин беренчелекте яулай яздың, дип әйтергә мөмкин. Сифат менән вакытты кушканда һин беренче булып, иң оста безнең бесән сабаучы булып танылыр инең. Әмма останың һүзе буенча Ирек һине ул беренчелеккә куйманы. Һин һөҙөмтәләр менән ҡәнәғәтһеңме? Ҡәнәғәттер инде. Ҡалғандар да оҫта саптылар. Нисек ҡәнәғәт булымны егеттәр мин һеҙҙе аңламайым. Тырышып эшләнең, матур итеп саптың. Ә нисектер ҡәнәғәт булдың? Минеңсә, беренчелек һиндә булырға тейеш ине. Сифатта алғанда, ваҡытта алғанда. Мин дә шулай итеп уйлағайным, мин дә еңермен дип уйлағайным. Беҙ атайма әҙерәк сығып, ҡай ваҡыт саба торғайныҡ, шуға беләйем нисек сабырға олатай дип күрәтә торғайны инде. Һәйбәт саптым дип уйлайым. Һинең эшеңде алғанда, райондың эшен алғанда, ул беренсе урында һин ятып ҡалдың. Район беренсе булманы. Районды беренсе итеп билдәләнеләр ваҡыт буйынса, Ирек. Нисек инде район? Һөҙөмтәһе бөтөнләй юҡ. Әммә ул беренсе, һин уны молодец тиһең. Нисек улай ул? Сапҡан бит, сапҡан, көс төккән. Ҡатнаштымы, Был бөтәһенә һин ярарға тырышаң, ысынлап та, Ирек. Мин ныҡ ҡайғырмайым, эштәр буйынса ғына еңеүселә ҡаралмай бит. Тамашасыларҙың тауышына ҡарала, шуға күрә еңдем, еңелмәнем, үҙемә ниндәйҙер тәжрибә алдым. Минең өсөн мин бик ҡәнәғәтмен үҙемдең эштәрем менән. Район һин беренселәр рәтендә бөгөнгө һынауҙа үҙеңде ысын беренсе урынға лайыҡмын тип һанайһыңмы ул? Нисек улай көрһөнөп ҡуйҙың, тыналып ҡуйҙың? Әллә күп бәхәс булды бит, сөнки уның сифатына ла ҡаранылар, шәплегенә лә ҡаранылар. Һәр бер егеттәрҙең бәлки үпкәһе лә ҡалғандыр, миңә үпкәләп тә ҡуйғандар, сөнки мин иң беренсе булып сатай-утай саптым да сыҡтым. Беренсе урында. Беренсе алам да шуға. Уртасы тип әйткәндә улар. Ҡыуанысым да күп түгел.
Нык кайгырмайын да шуга ултасы. Беренче урынга лайыкмын дип уйламагыз. Лайыкмы дип уйлайм, Ысын лайыкмын дип уйлайсыңбы? Әлбәттә. Лайык булдым да. Оста мөгаем яңлышмагандыр. Сифат буенча оста мине беренче тине, шуныман мин риза. Курай Ермын каналы 10 еллык байрамында беренче милли телепремия Курай даны тапшырасак. Тамашасы һөюен яулаган геройдар, иң сагы уйындыздар. Марсель Хотоев, Азамат Тимеров, Фарис Ганиев, Лилия Бектимирова, Рәүф Заһир Итәнсуриндар, Ришат Тухватуллин, Зейниддин, Венера Югильдина, Бинзәлә Яхина, Рөстәм Гыйззатуллин, Алһыу Бахтиева, Диана Ишниязова, Фидан Азамат Гафаровтар, Зилия Юлия Бахтиевалар, Караван Харай, Аргымак, Мираб, Файзи Гаскаров бейүдәр ансамбльдәре һездә көтә. 5 ноябрь Башкортстан дәүләт концерт залы. Курай Ермын каналы байрамын бергәләп үткәрәйек. Бүгенге заман егете. Кем һин? Ниндәй һөнәрләрең бар? Йылкысылык, тимерселек, солык-солык кебек халык кәсепләрен белү һиңа мөһимме? Ете егет проекты. Башка һөнәрләргә караганда күп егетләребез бесән сабу менән таныш ине. Әмма алдан кыскырып йөрү бер нисек тә ысынбарлыкка тап килмәне. Еңеүсе исеме лә икеле. Егеттәр ысынлап та һеҙҙең фекерегеҙсә, бөгөн кем еңеүсе исемен алырға тейеш ине? Ирек. Ни өсөн Ирек? Күҙҙәрегеҙ исбатлап. Сөнки унан алда безгә агай әйтеп үтте бит инде вакытка һәм дә сифатка карай дип. Сөнки әйтәйек, без район менән шәп килдек, ләкин безнең сифатыбыз насаррак ине. Кайбер егетләр нык һуң калды, ләкин сифаттары һәйбәтрәк ине. Иң әйтәйек уртала сифаты буенча ла, вакыт буенча ла иң әйтәйек һәйбәтрәк килгәне Ирек булды. Шуңа әгәр дә гадел караһалар, минем уйымча Ирек еңүсе булыр ич. Әйдәгеҙ фекерҙәрегеҙҙе егеттәр ҡағыҙға теркәйек. Бәлки асыҡланыр, дөрөҫ. Бөгөн һеҙгә кем оҡшаманы? Исемен зур итеп яҙығыҙ. Бөтә ғаләм күреп торһон. Мин бында районды яздым. Матурлап торып семерлеп яҙғанһың. Нимә тип әйткем килә? Беренсенән безнең бәйге булды бит инде. Бесән сабы буйса район бөтөнләй саба алманы. Бу эште мин дөйөм алып баһалаганда алып ташлар инем. Еңеүеңде Тимәк, бер еңеүсе икенсе еңеүсегә ҡаршы сыҡты инде. Дөйөм әйткәндә безнең бер еңеүсе була тишин. Нисә мин кызыктым? 10 минуттан күберәк булды. 10 минуттан күберәк. 2 тапкырга 13 булды. 13 Почти 3 тапкырга. бер еңеүсе булырға тейеш тиһең. Ул һинме? Әлбиттә. Шайтман. Һәргә һуй бүленер. Икесенә нимә тип әйткәндә, безнең оста әйткәндән һуң кем безнең еңде, кайбер иптәшләр бәхәсләшә башланылар. Бәхәс нимәгә килеп сыҡты? Сөнки бер кемдә белмәне, нисек вакыт менән нәмәне нисек бергә ҡушырға белмәнеләр инде. Шуның өсөн генә бәхәс килеп сыҡты тип. Раян, һин үҙең кемде яҙҙың һәм нимә тип яуап бирерһең? Мен әлбәттә Салават Хафизов. Тимәк, һин дә беренсе урында уның уртаҡлашырға теләмәйһең. Сифатына, уның беренсе урын алыуына бер нәмәне төшмәйем, нимәһенә әйткем килә. Ул оста баһа биргән саҡта Боронбай мине тартайны, мин уны тартайным, егеттәр тартайны, Иректе тартайны. Ул ниндәй баймактар бер-береһен тарта, шулай итеп үҙен шул яҡтан насар күрһәтте инде, ысын әйткәндә. Бик егеттәрсә булманы. Беренсегә әйтеп торам шикелле. Тимәк, бында башҡорттар һәм баймаҡтар араһында бәхәс китте шикелле. Я, шулай итеп, ысын айырыуы оҡшаманы минең. Әле унда хәбәр булманы. Тулыһынса. Мин үҙем ишеттем. Мен дә ишетеп ултырам. Мен сиктә ултырам, ишетеп ултырам. Баймаҡтар үҙҙәрен тарта, шулай һөт булды Салауат. Мин дә ҡушылып китәм. Мин райондағым. Ни тигәндә, әгәр дә мин ваҡытҡа еңәһем килһә, мин йүгереп кенә сығырмын. Йүгереп сығырмын. Беренсе урын алырмын. Ничә йүгереп сыҡма? Ничә йүгермә? Сөнки мин матур сабырға тырыштым, шәп сабырға тырыштым. Һәм минең Ваҡытың күпме? ваҡытым 10 минут. 2 тапкырга түгел дә. Сифатҡа ҡарап. Сифатыңды һин Мин ҡарап Мин әйтеп бөтөрөйөм. Һин беренсе башланың бит инде. Һин сапҡанды ҡарап торҙоҡ, өҫкә күтәреп торып сабаһың, күрәһең һин сапҡаны юҡтыр. Барҙыр бәлки, әммә насар. Үҙе оҫтал әйтте. Был егет насар сабый тип әйтте. Күтәреп, ашығып. Мине ваҡыт буйынса беренсе урынға ҡуйғандар өсөн һин риза түгелһең инде. Ул бит әйтте, ваҡытты сифатына ҡарап бүлгеләп уртаса табалар дип. Һеҙ 10 минут йөрөгән, мин 5 минутта йүгереп сыҡтым. Әммә һин унда нимә эшләйһең? Йүгереп сыҡҡан. Мин йүгереп сыҡҡан бит инде. Беренсе башлаганда ла унда бит эргәлә сабылган урын юҡ. Шуныһы ла ул мәшәҡәтләй. Буранбай, һин дуҫыңды яҡлаша башланың. Кемгә ҡаршыһың? Үҙе әйттегеҙ, баймаҡтар шулай хәҙер үҙегеҙҙе поддерживать итегеҙ.
Улар баймактар гына түгел бит, улар достар да. Шуңа ла күрә икеһе лә Салават Хафизов язган. Нык яй килде беренчесенә. Чөнки бездә сифат кына түгел бит. Сифат һәм вакыт икәү бергә алып барыла. Адаттан да ул һөйләнеп йөрүне кызлар һәм мөҗәһит һәм уныһы бар. Һәм уныһынан һуң да мин үзем ишеттем. Моңа ничә баймактар бер-берен поддерживает. Чөнки бездә дә әйткәйник, караганда вакыт буенча ла, сифат буенча ла ирек еңгәгә тиешле. Чөнки уның вакыт ягынан да теге әйтәк һәйбәт, сифат ягынан да һәйбәт. Ул баштан бына үзенекен поддерживать тагы, әлбәттә поддерживать итәргә кирәк, чөнки без үзебезнең райондан ситтә. Без үкеләләр шулай. Мин аңлап торам, биялдәр безнең баймакка әйтәк конкурент. Bizde baymaklar durmuyor. Юк, мин Сибай. Искәндәр, һин нимә әйтерсең? Мен де Салаватта яздым. Сөнки минеңсә ул Гадел Иңмәне. Мин 30 минутта шуны һәйбәтләп сапкан, минең үсе булыр инде. Көтү утырыр инегез мине. Сабыр гәрәй, онда карар идек. Бunda иң башта әйттеләр вакыт һәм Унда качество. сабауның сифатлыгына карардар инде. 20 минутта сабып сифатлы булмаска мөмкин, түгелме? Ну, югыра алмаган сабы халдап, итегенә карайды. Просто Шәп итеп сапкан, һиң сифат булмай. Яйлап сапкан гына һиң сифат була. Чөнки вакыт дигән һүз булгас, Кеше бесәдәге һин әдрәк Теләһә кисек эштәп, һин юморт тора. Шугала вакыт булмаһа, бөтәһе сифатлы бөтәһе яйлап сапкан. яйлап сабыр мине. Әгәр дә яйрак сыгарга мөмкин булһа, мин дә сифатлырак булыр иде дигән хылтау таптылар да, шуның буенча вакыт тик ултыра үзләренең тактикаһын. Әйдәгез, Алмазга күсәйек, Алмаз. İskender'de yazdım. Bütün молодецтар. Мен вот сабай белмәйм. Саптым, нисек беләм, саптым. Bütün эшләп, битте, иң мөһиме шу сабырга өйрәндем. Нишләп яздым? Мин 5нче булып сабайным. Сират буенча. Сират буенча. Сапканда ирек барайын. Мин барайын. Искәндәр барайын. Искәндәр бактырып үтте уны. Әйе, бактырып киттеләр, бүтәләр паскарлар бит инде. Әйдәгез, алмашыннар дип, озак спортлар ике бара бер-беренә салгына, әдрәк куркынсырак шу якты охшаманы тигенә ярай дип ебәреп, шайтып эшләһәләр, әйт бүген. Мин көтмәгәнем, егетләр булай минең якка әйтер дип, шуга күзләремдә лә югалтып нимә әйтергә теләйм. Ләкин Салават Хафизов монда язылган иде алдында. Нисен дигәндә, оста безнең эшләрдә карый башлагас, ул остага вакытка карамас кирәк дигән хумарак әйтәйин. Баштан сифатка ла, вакытка ла карарга дигән күз булган иде. Айбулат, ысынлап та баймактар һөйләшкән түгелме? Бүгін біздің баймақтар һәм баймақтар Салават әйткән бит, улар бер-берен хуплай, бер-берен яклай дип дүртәүләшеп ултыргандар да дүртәүләшеп Салаватка хәзер һөҗүм иттеләр да булдылар. Ирек, бөтә егетләр һине еңүсе булырга тиеш диләр бит инде. Һин нисек карайсың? Һин үзең дә еңүсе итеп һанайһыңмы? Лилия, бөтәләр түгел, баймактар гына. Баймактар һине ысынлап та ирек еңүсе булырга тиеш диләр. Һин үзең нисек, үзең дә еңүсе итеп тояһыңмы, һанайһыңмы? Офта нимә дип әйтте шулай була инде, әмма ләкин башта сабы беткәс, мин еңүчеләр рәтендә булырмын дип уйлаганым әлбәттә. Агыла бер нәмә әйтеп үткем килә. Әгәр дә моны ысын бесән сапканда бит, улай озак сапканда, мәсәлән, әйтәйек, минең Алтайда булып әйткәндә лә, ул уның өчен минем әрләрем. Чөнки нык яй. Исмаһам 1-2 минутка алдарак үтәң, һиңә шунда беринде дә һүзеләкмәсең. Нык хүрт дә калды тигән. Мин үземнекен насар дип әйтә алмыйм. Чөнки минеке һәйбәт тә түгел, насар да түгел. Минеке уртаса. Минең сифатым асан насар инде, мин уны әйтәм, мин вакыты буенча шәп килдем. Миңа урын булыр дип бер дә уйламадым. Мин ишетмәдем дә алар нимә һөйләшкән, 1-2 тапкыр гына барып караным да. Оста мин якка карамадылар. Ярай, мин уның һүзләрен аңдарам, ситкә барып утырдым һәм һөҗүмтәне көтеп утырдым. Алдап әйткәстәр, 2 урын район һиңа шулай Салаватка булат, мен үзем аптырам да, ярай, кабул иттем. Мөгаен дә дөреслекте бездә караган бесәнчеләр билдәләр. Ысынлап та буның өчен дигән тавыштарыгыз дыйлагыз. Әлегә һеҙҙең менән һау булашабыҙ. Ете! Егет! Бындай үҙемә карашман, мин бер нимә эшләмәйем, һәр кешенең үҙенең фекере, үҙенсә йәшәй, һәм мин тағы ла әйтеп үткем килә, был бәйгелә беренсе мин үҙем менән бәйге алып барам. Нисек мин эшләйем, һәм нисек иң яҡшы мин эшләп еткерә алам, һәм үҙемә шундан сифат бирәм. Был бесән сабы буйынса мин
Үземдә һәйбәт эшләнем дип һанайм. Гомумән әйткәндә, бик нык шат түгелмен. Чөнки 2 урынга бүленде төнек мин шәп килһәм дә, минеке нык сифатһыз ине, шуның өчен яһанга осырлык итеп шат түгелмен.